Televidentenan bon nochi, bon bini den otro programa di Hunto Nos Ta Informa. Awe nos ta di bishita na Cuerpo Policial Hulanda Caribense. Nos ta ban papia cu señora Sheluska Martinez Francis. Sheluska, bon nochi. Bon nochi Sharin. Contento di ta aki na hunto cu bo pa informacion tocante di e oficina pa yudansa pa victima. Den e periodo aki Shelutza con boso a atende cu e biro cu e oficina aki cual locual ta trata victimanan cu lo por a bin busca yudansa cerca boso? Si, den e periodo cu a caba pasa cu nos ta yama toch un periodo di crisis, nos a mira cu no tin echt un cifra alarmante cu a subi cu nos ta bisa cu nos a haya mas victima di violencia domestico. Esey no ta e caso. Pero si nos sa cu den momentonan caminda cu tin crisis, cu ta trece tension na cas, cu ta trece discusion, cu ta trece pleito, cu eseynan por resulta den por ehempel cu cos ta sali fo'i man y ta bin violencia fisico, violencia verbal, violencia emocional. Dus nos sa cu tin bia esey ta e resultadonan ora cu tin stress na cas y mirando con Ultimo simannan ka pasa ku tòg tin bastante hende ku a pèrdè empleo, ku nan keda sin un entrada, ta un motibu ku kosnan tin bia por yega na tal eskala ku e por sali fo'i man. Pero no ku nos por bisa sino ku serka nos ofisina a bin muchu mas víktima di violensia doméstiko, esei si no. Praktikamente kasonan a keda laga nos bisa na e mesun nivel. Sí, korekto. Nan keda mesun kos ku nos ta haña normal gedurende e afgelopen maandennan. Anto nos ta sigui brinda e mesun yudansa manera ku nos a bin ta hasi, ku ta e tres tiponan di sosten. Nos ta duna e sosten emoshonal na un víktima, nos ta duna e sosten práktiko i si un kaso yega korte nos ta duna e sosten hurídiko tambe. E ora ei nos por nos por saka afó, nos por konkluí ku apesar di loke mundu a pensa, hopi hende ta tin e tendensia pa pensa den e direkshon ku bo ta bai haña mas violensia doméstiko na kas, bo por bin haña mas abuso di mucha, negligensia di mucha, mirando ku muchanan tabata na kas pa un periodo largu. Anto tòg na Boneiru nos no a mira un subida asina aki. Serka nos, mi ta papia serka nos, na nos departamento di Ofisina Yudansa pa Víktima, serka nos, nos no a mira un increase den e sifranan, den e aanmeldingennan. Dus bo por mira na otro banda tambe ku kisas lo tabata tin un increase den e sifranan, pero simplemente ku nan no a yega serka nos. Asina tambe e lo por ta. Pero ora ku mi mira e sifranan di aanmelding ku nos ta tin afgelopen twee, drie maandennan, no ta tin un increase den e sifranan. Boso a para ketu na kiko por ta e kousa di esaki? Ku ku banda di echo ku por ta nan no a yega pa un motibu afó ta seka boso, ku juist por ta pasobra i nan ta na kas nan tin menos tenshon, kontrario na lokual mayoria hende ta pensa? Esei ta un bon pregunta, pero mi ta kere ku e pregunta ei ta konhuntamente ku tur e otro instanshanan nos tin ku sinta na mesa pa nos por kontest'el. Si por pa wak nos, den e kaso ei lo bo ke nos mester wak riba tur e diferente instansianan sosial, kiko si ta un subida si òf no, anto pa nos wak si ta tin e subida na unda e subida ki tabata ta. Si, presis. Bo a menshoná tres tipo di yudansa ku boso ta duna, e parti hurídiko, emoshonal, tambe práktiko. Kon mi tin ku mira e parti práktiko? Parti práktiko ta esun eigenlijk mas fásil ku nos ta brinda, pasobra esei ta kaminda ku por ehèmpel si un víktima bini e ta wòrdu aangemeld serka nos, anto e víktima ta hopi maltratá, e tin yu chikitu den kas, yu menor di edat, i e no por bai na e kas mas. Anto e yori nos ta wak pa nos schakel in nos otro partnersnan pa asina wak por ehempel unda tin un luga caminda cu nos por hinca e victima y su yunan menor di edad. Dus nos ta schakel in e otro partnersnan wak unda tin luga, wak ken ta zorg pa cuminda, ken ta zorg pa transporte. Anto e yori nos ta di mes nos mes no tin un luga, nos mes no tin e placa pa por yuda e victimanan cu cos, cu cosnan materieel. Pero si nos tin nos coleganan di otro instancianan, por ehempel nos tin OLB mes, di nan departamento di Zorg en Welzijn, of nos tin Integrale Wijkontwikkeling, of nos tin Jeugd en Gezin. Dus cada partners cu nos tin, nos ta wak cua ta e ayudo cu nan por duna practisch, anto nos ta schakel nan in, pa asina nos tambe por yuda e victima mas mihon cu ta posibel den e necesidad cu e victima tin. Dus na momento ku un víktima a presentá na Kuerpo Polisial Hulanda Karibense, Nan ta tuma kontakto ku boso ofisina di yudansa pa víktima, anto na e momento ei e persona ta pasa over pa boso ofisina? Si, ora ku un víktima kaba hasi su denunsia, por ehèmpel, aki na kuerpo polisial, nos koleganan, e reshèrshenan ku a tuma e denunsia, nan ta schakel nos in, nan ta yama nos, bisa nos ku nan tin un víktima aki nan ku, por ehèmpel, dos yu chikitu, anto nan mester di un onderdak. Anto nos ta wak ken nos tin ku schakel in pa asina nos por trese e yudansa, e sosten práktiko pa e famia ei. Pero e famia aki ta keda bou di boso nan regie, pa nos usa palabra konosí na Boneiru, e ta keda bou di boso regie te na momento ku kaba di atendé ku e famia, laga nos bisa stabilisá e famia aki, ku e ta sigui ku su bida, sea ku e ta bai bèk su kas òf no? Den kaso kaminda ku nos tin ku solamente yuda ku e parti práktiko, nos ta laga, bijvoorbeeld den kasonan di onderdak, nos ta laga zorg veiligheidshuis, nos ta laga nan atendé ku e parti, nan ta bin ku un casusregisseur, anto nos ta sigui atendé ku e parti emoshonal i si e kaso yega korte, nos ta hasi tambe e parti hurídiko. Pero pa ku esun práktiko, nos ta dun'é over e ora ei total na veiligheidshuis. Anto e sosten emoshonal ku boso ta duna, kiko ta konsistí di dje? Nos sosten emoshonal ta konsistí di kuater seshon, kuater gesprek, kombersashon, kaminda ku nos tambe echt riba e parti emoshonal, kiko e víktima ta sinti, kiko a pone yega asina leu ku e ta aseptá ku e ta wòrdu maltratá, i hopi bia bo ta haña henter un beerput ta habri, kaminda hopi doló di pasado tambe ta bin ariba. Anto nos ta hasi kombersashon basta profundo ku e víktima, pa asina toch yega na un momento kaminda ku e víktima mes ta haña inzicht den su mes i tambe ku e ta wòrdu empowered pa asina e por siña lanta para pa su mes i siña pa no aseptá mas abuso. Ok, anto e parti hurídiko, boso ta bai korte ku e persona kompañá den esaki? Si, nos trahadónan ta bai korte tambe si esei ta e behoefte di e víktima, paso semper nos ta wak e behoefte di e víktima, dus e si víktima bisa, "Bo sa, mi no tin durf, mi no tin kurashi pa mi so bai korte, dia ku tin korte, please, un hende bai ku mi," e un di nos ta akompañá e víktima. Anto tambe si e kaso yega korte, e víktima ta haña un bekendmaking di parti di Ministerio Públiko, kaminda ku Ministerio Públiko ta bisa e víktima: si akaso bo ke pidi daño perhuisio na korte, aserká yudansa pa víktima i nan lo yuda ku e proseso ei. Dus pa esei tambe nos t'ei pa e víktima, pa nos yuda víktima pa nan apliká, pa nan daño di perhuisio, pa nan por entregá pa dia di korte. Òf di parti di agresor, kiko boso komo ofisina di yudansa pa víktima ta hasi? Nos ofisina ta atendé solamente ku víktimanan. Dus víktimanan di tur tipo di delito, tur tipo di echo kastigabel. Si bo ta un víktima, bo ta wèlkòm serka nos. Pero pa e agresor, esei no ta nos doelgroep, e no ta nos grupo di enfoke. No. E muchanan, e ta mará na edat, e víktimanan ku akudí serka bosonan, e ta mará na edat? No, serka nos tur víktima di tur echo kastigabel, di tur edat, ta mas ku bon bini. Ke men kalke un menor di edat ku ta sinti ku ta wòrdu abusá di un manera òf otro, e por yega serka boso, ora yega serka boso, boso ta skuch'é sin su mayornan òf e mes tin su mayornan? Den kaso asina, esei ta un hopi bon pregunta. Eigenlijk, kada bia ku un kos pasa ku un menor di edat, e mester tin un adulto kuné, pero no semper ta bisa ku ora ku un mucha, bijvoorbeeld, e ta bai un crèche, lo ta bon pa for di einan kaba kuminsá wak kon pa yud'é, pa purba evitá ku e kos ta sigui aselerá i bira mas pió. Dus pa mucha na menor di edat, manera ku un crèche lead, un lider di crèche mira ku tin algu ta pasando, mesora, mesora mester kuminsá schakel in instanshanan. Anto si, mester bisa mayornan: "Wak, esaki mi a mira, esaki mi a konstatá, mi ta bai hasi un trabou di esaki." Paso no por ta asina ku trahadónan òf profeshonalnan ta mira algu pasa, anto ta keda ketu. Dus semper ta bon pa bisa e mayornan: "Si, mi ta bai buska yudansa profeshonal." Anto si e mayor nenga, e tin ku kon ta bai schaal op e kaso e ora ei. Paso ningun mucha no tin mag di sufri, anto hende ta mira sufri i no dun'é un apoyo. Esei no por. Ok. A banda di esey, Lutska, e pregunta ta asina, tin un distancia social. Na momento aki, den periodo di COVID, aki bo por haya conflicto materia serca boso. Con boso ta atende cu esey? Nos ta purba na tene e distancia, dus nos ta sinta aki nan, anto e victima ta sinta 1,5 meter verderop. Anto tin victima cu nan ta yama y nan ta bisa preferibel, nan no ke bin personal serca nos, nan ke papia na telefon. Esey tambe ta posibel. Basta e victima sinti su mes comodo. Ke men, bini serca boso na oficina ta posibel. Ta posibel, pero nos ta mantene e distancia sigur sigur tambe. Si, y nos tambe tin nos cosnan di desinfecta, nos tin nos cosnan di man, tur esey nan nos tin. Pero e no ta obligatorio pa victima bin si e ta sinti cu e ke papia na telefon. Dus nos sa tin victimanan cu nan ta bisa explicitamente mi kier papia pero na telefon. Esey tambe ta posibel. Ke men den e periodo aki si tin mester boso, e ta yama boso na ki number di telefon? Nos number di telefon durante di oranan di kantoor di mitar 8 pa 10 or, caba mitar 2 pa 5 or, di dialuna pa diabierna. Nos ta alcansabel na 717 6181. Tambe nos tin e posibilidad pa acepta message nan via app, riba nos number 781 0176 y pa victimanan cu ke manda nos un e-mail, esey tambe ta posibel na slachtofferhulp@politiecn.com. Cheluska, masha masha danki pa e informacion. Televidentenan, nos ta bay un break comercial y despues nos ta back. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Televidentenan, bon bini back den nos programa Hunto Nos Ta Informa. Centro pa Hubentud y Famia, den cooperacion cu Directorado Comunidad y Cuido, ta presenta e programa Hunto Nos Ta Informa. Ami ta Sharon Doran y lo mi bishita diferente instancia y organisacion na Bonaire pa informa tocante nan servicio y cua ta e efecto di COVID-19 riba nan servicio y cliente. Instancianan invita tambe ta Health Caribbean, Jeugdzorg en Gezinsvoogdij Caribisch Nederland, JGCN, Yudansa pa Victima, Cuerpo Policial Hulanda Caribense, Grupo di Trabou Violencia Domestico, Abuso y Negligencia di Mucha, Desaroyo Integral di Bario IBO, Centro pa Hubentud y Famia. Hunto Nos Ta Informa, sintonisa nos tur webs, di mitar 7 pa 7 or, aki na Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Televidentenan, bon bini back den nos programa Hunto Nos Ta Informa. Awor cu nos ta bay combersa cu Miluska Hansen, cu ta vocero di Cuerpo Policial Hulanda Caribense. Miluska, bon nochi. Bon nochi, con ta Sharin? Ami ta hopi bon. Miluska, conta con e trabou di Cuerpo Policial den periodo aki di COVID-19. Si, well, manera pa tur sector mi ta kere, COVID-19 a coy nos tur di sorpresa, mi por bisa, dus algo a sucede, nos tur mester a cuminsa atende mas pronto posibel, di forma cu e trabounan por continua. Manera bo sa, polis ta cay bou di sector di trabounan Ku mester sigui. E trabounan vital manera nan a yama nan. Vital, korekto manera a yama nan. Dus no tabata tin un momento ku nos komo polis por a bisa, bo sa, e siman aki nos ta sera lugá pa pensa wak kon nos ta bai hasi. Ku e 50% ku tin instansianan a ehekutá, no ta posibel pa kuerpo Por polisial. ehèmpel, esei no tabata posibel pa nos. Loke nos a hasi den e promé dos simannan ta ku nos mester a ègt wak kon mester hasi. Papia ku koleganan pa nos sinta huntu, por ehèmpel na kantor, nos mester hasi uso di nos kantina pa por a traha einanan, wak kon tur e mester bai. Pero pa nos loke tabata importante, anto mi ta kere esei ta pa pueblo di Boneiru kompleto, ku ni maske kua krisis bin, nos tin ku sòru pa nos polisnan por sigui funshoná di forma ku Boneiru, Saba i Sint Eustatius ta keda safe durante periodo di krisis, i esei nos a hasi. Tantu nan materialnan ku nos a sòru pa nos koleganan tin na kantor i riba kaya ora nan ta kore patruyanan, pero tambe e handelingnan, dus kon nos ta bai atendé ku sierto kos. Mi ta kòrda ku nèt e temporada ei tabata bezig ku wegenverkeersverordening natuurlijk i nos tabatin kòntròl di bentana skur. Nos mester a pensa i analisá, bo sa kiko ta pasa? Nos ta hopi serka di un persona pa nos kontrolá su bentana awor aki preventiva. E parti preventiv, preventivo. Dus nos a pensa, nos a sinta den un reunion, nos a papia, nos di bo sa kiko, e no ta safe pa nos koleganan, ni pa e pueblo di Boneiru, pa awor aki nos bai para preventivamente kontrolá bentana. Dus esei nos a cancel. Pero nos no por cancel si kontrolnan di trafiko normal. Paso no ta paso nos ta den crisis, esei ta nifica cu nos no ta worry mas cu reglanan di trafico. Dus nos mester echt sinta pensa con nos ta haci e cos aki, kico tur na material nos ta duna e coleganan di forma cu tanto e coleganan cu ta cerca nos intern, pero henter comunidad di Boneiru, Saba y Sint Eustatius por sinti nan trankil sabiendo cu nan polis, nan cuerpo policial ta funcionando optimal. Tòg. Si ta importante, pero na e momento ei kiko tabata lokual bo sa hasi pasobra kon bai bin mester a proteha e koleganan, e polisnan mester wòrdu proteha pero meskos e komunidat. Kontrolnan mester a sigui, kuerpo polisial a sigui traha normalmente. Ke mende e distansia sosial ora bo san por ehèmpel ta kontrolá riba kaya, bo san a tene distansia tòg òf ya pasobra mester tuma e rijbewijs por ehèmpel pa kontrol. Korekto. Loke nos ta hasi normalmente e persona ta yega te na e outo, e ta para mas na e outo. Awor aki dus den e handelingnan kòrtiku mester tuma e e rijbewijs, mester tuma eseinan, mesora sanitize e mannan. Nos no ta keda pará, si mi tin ku skibi un PV, dus un un but, bo no ta keda pará serka e persona, bo ta hala dis e anderhalve meter patras i hasi tur e handelingnan. Ainda e ta un tiki, bo mester kustumá kuné ta uno, anto e ta un tiki kiko si por i kiko no por. Paso si mi ta hasi un alkohol kòntròle, e polis mester tene e mashin. E no tin mag di laga bo mes ten'é. Dus, si, nos mester wikken en wegen, nos tin èkstra dukinan pa sanitize, dus nos ta sanitize. Souiso na un un alkohol kòntròle semper bo ta haña un pipèt nobo. Anto bo ta habri esei den plèstik, e polis ta peg'é pa bo den su plèstik, kaba kit'el afó. Dus tur eseinan nos ta èkstra pa mustra kada persona ku tende, maske nos ke kontrolá pa tráfiko, pasobra nos ke keda, nos ke pa bo ta safe den tráfiko tambe, nos ke guarda bo di tur otro kos. Pero na momento ku nos ta kla, nos ta limpia, por ehèmpel, e mashin ku alkohol doekje, di forma ku e mashin tambe ta sanitize. Nos mannan, e handschoennan ku nan ta bisti. Dus, e handschoennan ta wòrdu wèggegooid, dat bedoel ik, no? Pero. Nos mester a wak diferente otro handeling di forma ku e trabou por sigui. Dus, den e kaso aki hala patras ora di skibi bo PV, e manera ku nos ta kore ku otro den outo, tur eseinan nos ta tene kuenta kuné di forma ku, ya, trabou sigui, pero nos i bosnan i pueblo keda safe. Dus ora e kantidat, por ehèmpel, di outonan ku bosan por para kontrolá lo a bira ménos pasobra e. Prosedura ta mas largu pa bo atendé ku kada un persona. Definitivamente per keer, dus pa kada bia ku bai kontrolá, a kontrolá ménos hende. Pasobra bo mester tin un tiki mas tinu erbij kon bo mes ta tene bo mes veilig, limpia kada be der tussendoor. Pero si mi wak sifranan di riba luna, no tabata tin un un daling grandi den kòntròl. Pasobra en bes en bes di bai un bia i kontrolá 20 hende, tabata bai dos bia i kontrolá 10 hende. Ta gewoon den e planning ta hinkele den otro. Patruyanan. Nos ta bisa, nos a verwacht ku kisas awor ku hendenan ta mas na kas, por ta nos por haña mas melding. Meldingnan a keda konsistente. Dus nos por bisa si ku pafó nos no a mira un subida grandi di kriminalidat òf algu por el estilo, kual nos ta hopi kontentu p'e, paso uiteindelijk ta nos tur ta sufri onder i mi ta kontentu ku e ora ei a duna oido na tur e súplikanan ku nos a hasi di si bo no mester ta riba kaya, no ta riba kaya, si bo no mester ta na supermerkado, no bai supermerkado, di forma ku asina nos por balansá bèk. Manera m'a bisa, so segun ami tur kos ta balanse awor aki ku nos por tantu keda brinda servisio i tene Boneiru, Saba i Statia safe. Pero den kasonan ku tòg ta tin asuntunan kriminal ku a sosodé, kaminda ya polis tin ku asistí òf e persona ta yega akinan ku su keho òf ku e hecho ku a pasa kuné, tambe esei bo sa e mesun prosedura trobe ku bo sa tuma distansia, e ta tuma mas tempu pa atendé persona? Sí, sierto kaminda laga mi bai promé ku esun ku ora un persona yega na warda. Normalmente ora un persona yega na warda, hopi lihé nos ta bai den aangifteruimte, bai sinta ku e persona. Den e kaso aki nos a hasi súplika pa hopi hende skibi nan aangifte. Pasobra komo burger, komo parti di nos komunidat, bo mes tin mag di skibi bo aangifte kiko a pasa, bini kuné na polis, anto e polis ta verwerk den un proces-verbaal, anto yama bo bin un otro dia bin firma. Ora nos ta evitá ku e hecho ku nos tin ku sinta den un kamber chikitu, dos persona so, anto pasobra bo no sa ken por ta por a tos òf algu asina den un kamber chikitu. Tur esei nos ta purba evitá. Dus e aangiftenan ta bini riba papel, nos ta atendé na bali, bali ora ku tin un bentana ku ta sera, e klep abou ku normal ta bri tambe ta será, pa asina por protehá tambe si ta hopi klantenkontakt. Esaki ta akinan. Den un kaso kriminal mester tin un detenshon, mester fuhier un persona. Ya, nos e ora ei bo ta haña bo ta verbreek e parti di distansha sosial. Nos ta hasiel lo mas rápido posibel, anto despues di esei tambe e prekoushonnan nesesario di limpiesa, di kon bo ta desinfektá, si bo mester a usa un masker si òf no. Pero esaki ta pur paso e trabou mester sigui, e ta algu esensial. Si e persona ku a kometé un krímen, mester atendé kuné. Solamente nos ta sòru di hasi esaki mas pronto posibel, mas efektivamente posibel i despues kumpli bèk ku pasobra bo ta dos wende riba patruya, sòru pa bo ta full sanitized i sigui. Pero inderdat pa e koleganan mi ta kere e tabata un periodo sigur den komienso bastante eng, pasobra nos no sa kiko verwacht. Anto p'esei mi ta hopi kontentu tantu komo ku e koleganan, pero tambe ku e manera ku nos a atendé, ku uiteindelijk nos a purba di tin mas rust i trankilidat, paso nos a focus riba veiligheid. Anto nos a keda hasi esei kontinuamente. Dus veiligheid di kada un promé, anto asina nos por para stabil pa kontinuá ku e trabou. Pero ora pa boso koleganan tambe pa atendé ku esaki, boso kon ku bai bin mal misa den sierto kasonan bo no por evit'é. Anto e e preparashon pa nan mes emoshonalmente, e tenshon ku por ta, pasobra nan ta keda ku e hendenan tambe. Kon boso a dil ku esaki? Boso a prepará? Boso a papia? Sí. Nos ta sinta den un team, huntu ku team di maneho nos ta sinta den un un ya un sala di reunion kaminda nos ta papia over di diferente área, tantu tokante di prevenshon, pero tambe tokante di e wèlzijn di e kolega mes. Pasobra si nos tin un grupo di kolega, tur hende ta di strès, tur hende tin miedu e trabou no ta funshoná. Dus nos ta duna e koleganan e oportunidat di bai serka un vertrouwenspersoon, serka nos bedrijfsmaatschappelijk medewerker, anto serka un botmedewerker, ku ta tur tres ta spesialisá riba nan área, kaminda si e kolega tin un preokupashon, nan por yega serka nan, anto nan por papia derover. Anto ri via di e tres otro koleganan ei por a wak si ta tin un hende ku mester di yudansa. Nos ta tin koleganan ku pa nan tabata asina eng ku nan ta bisa tende ami no por e kos aki. No problem. E ora e kolega ta bai hasi por ta trabounan intern anto e no ta bai dirèkt riba kaya òf por ta un hende ku ya kaba ta un tiki malu, un hende ku tin suikerziekte, e ta kai den e risikogroep. Anto nos mes e ora ei a sòru di wak ken si por sigui ku e trabounan regulier, pasobra no tin nada mas regulier na dje, pero regulier anto ken ta e koleganan ku kisas ta bai verwerk papelnan ku mester a wòrdu verwerk. Nos tin e afdeling di opsporing. So awor ki m'a papia hopi di di basispolitiezorg ku ta e polis uniformá ku nos tur ta mira hopi riba kaya. Pero nos tin opsporing, reshershe ta haña kasonan ketu bai paden, un woninginbraak, un ladronisia di baiskel, un nos mester sa ta ken a hasié. Anto ora. Na nan e overweging, ok, nos tin un sospecho, nos a detené persona awor aki, ban wak kiko kapasidat di BPZ ta duna nos awor aki, ke nan ke bai ku un polis uniformá bai hasi e detenshon. Anto nos ta weeg af, dus el a bira pa henter kuerpo, manera mi ta bolbe bisa, buska e balansa. Kiko por, kiko no por. Nos no por detené persona aki awe, paso ta tin hopi kontakto kaba ku hende, mihó nos warda mañan. Ya nos sa ku nos ta safe, nos mes ta sinti nos ok, un otro ploeg ta subi, nos ta waarborg esakinan. E puzzel ei ta bira muchu mas algu ku bo tin ku, ya, mi no ke yam'é un wega, osea ta un kos super serio, pero e ta algu ku bo tin ku hasi konstantemente. Weeg af kiko si por, kiko no a por, anto si mester stel algu uit, nos a haña, nos a stel e uit. Dus e ora bo so a skohe pa un normal nobo, manera ta wòrdu bisá? Korekto, si. Maske ainda nos ta kustumbrando kuné, vooral paso e ta kambiando konstantemente. E dianan aki nos tin hopi rust, mi ta kere nos ta yegando e normal nobo, pero nos no sa e onwetendheid rondó di corona, rondó di covid 19 ta si e difísil. Pasobra nos no sa, nos no sa si esaki ta dura un luna mas, nos no sa si ta dura un aña mas òf 2 aña mas. Dus tin sierto maatregel ku nos a tuma ku nos por kontinuá, anto tin sierto di nan ku nos tin ku reevaluá kisas aki algun dia pa wak kiko ainda por, anto kon nos tin ku atendé kuné. Manera awor aki nos no tin kaso aktivo na Boneiru. Dus ta hopi mas trankilo. Pero imaginá bo nos haña kasonan aktivo na Boneiru òf kisas kasonan ku nos no sa, ora luchtruim habri bèk, nos no sa kiko ta sosodé. Ora nos tin ku tuma otro akshon for di loke nos tin awor aki. Dus loke sí nos a hasi ta prepará riba senarionan, gewoon pensa libremente si tal kos pasa kiko nos te hasi. Si tal kos pasa kiko nos te hasi, di forma ku nos por ta prepará pa nos tin e plannan kla den lachi manera nan ta bisa. Anto nos a antisipá riba mas hopi senario mes, ku mi ta spera ku niun no tuma lugá. Pero si nan tuma lugá, anto mi ta kere esei ta rustgevend si pa pueblo di Boneiru. So bo sa ku bo sa por atendé ku lokual sosodé. Mi kuerpo polisial a pensa over di what's the next step. Anto ora nos pensa, nos no ta pensa nos so komo polis, nos ta papia ku brandweer, nos ta papia ku tur nos ketenpartnersnan, pasobra ta uiteindelijk nos ku ta hasi trabou esensial mester yuda otro. Dus esei sí mi ta hopi kontentu kuné ku nos ta prepará pa loke ku tin di bin, anto mi ta spera e keda asina aki, ku nos no tin ku saka yunchi plan e fin lachi, pero mi ke si pa mi ke geef mi e trankilidat aki ku nos ta trahando di dia den dia afó pa nos ta bon prepará. Miluska, danki pa e informashon. Tabata un plaser kombersá ku bo. Igualmente, Felicidad. Televidentenan, pasa un bon anochi i sintonisá nos otro siman den otro programa Huntu Nos Ta Informá.